Conas atá sibh gach éinne ar YouTube? Cathal as Gaeilge anseo ag imirt beagáinín Black Ops 2 ar an 360. Anois, inniu teastaíonn uaim caint mar gheall ar smaoineamh a bhí agam an lá eile. Mar is eol do nach mór gach éinne sa domhan, sé ceann de na daoine is cáiliúla sa domhan faoi láthair ná Niall Niall Horan nó Niall Horan don ghrúpa Treo Amháin nó One Direction. Anois, gan dabht, Éireannach is ea Niall Horan agus tá sé soiléir ó an-chuid pictiúirí dó agus ón tslí a labhrann sé go bhfuil sé an-bhródúil as an tír ina rugadh agus tógadh é. Tá na milliúnta daoine á leanúint ar Twitter agus éistíonn siad le gach aon rud atá le rá aige. Anois, Ceapaimse go mbeadh sé go hiontach dá ndéanfadh sé tweetáil as Gaelainn nó b'fhéidir dá luafadh sé an Ghaeilge in agallamh nó rud éigint ar nós é sin uair éigint. Canathaobh? Bhuel, mar tá tionchar mór aige ar dhaoine agus tá i bhfad níos mó daoine timpeall an domhain tar éis níos mó suime a chur inár dtír toisc Niall. Mar sin bheadh sé ar fheabhas ar fad dá bhféadfadh sé a thaispeáint dóibh siúd ar fad go bhfuil teanga agus cultúr linn féin againn agus nílimid díreach ar nós Sasana in aon chor. Uaireanta, tógann sé duine mór le rá chun rud éigint ar nós é seo a phointeáil amach agus bheadh sé go diail dá bhféadfadh duine éigin ar nós Niall é seo a thaispeáint do dhaoine, mar éistíonn an-chuid daoine le cad atá le rá aige. Anois, tuigim go bhfuil an ábhar seo saghas ait i gcomhair an cainéal seo, ach smaoinigh ar cad atáim a rá ón bpeirspictíocht seo, ach ní maith liom an focal is rá, ón dearcadh seo. Dá mbeadh Spáinneach in ionad Éireannach i One Direction, an gceapann tusa go mbeadh, an gceapann tú go mbeadh sé ag taispeáint an áilleacht agus iontas a bhaineann lena chultúr an t-am ar fad? Bhuel. Gan dabht bheadh, agus bheadh sé ag tabhairt agallaimh i Spáinnéiris agus an t-am ar fad chomh maith. Gan dabht ní cainteoir dúchais é Niall, mar sin gan dabht nílim ag iarraidh air a bheith ag labhairt Gaelainn an t-am ar fad. Táim díreach ag rá go mbeadh sé ar fheabhas donár teanga dá luafadh sé an teanga in agallamh nó fiú dá ndéanfadh sé tweetáil i nGaeilge uair amháin. N'fheadar, sin é mo thuairimse. An bhfuil aon duine eile cáiliúil ann ó Éirinn, a cheapann sibhse, a bhféadfadh an Ghaelainn a chur chun cinn díreach ó abairt amháin a rá nó rud éigin a tweetáil? Bono, b'fhéidir? An éistíonn éinne le Bono a thuilleadh fiú? N'fheadar, ach mar a dúirt, tá tionchar ollmhór ag Niall ar dhaoine, mar sin ba bhreá liom dá ndéarfadh sé rud éigint dearfach mar gheall ar ár dteanga agus an scéal a scaipeadh go dtí gach éinne lasmuigh d'Éirinn go bhfuil ár dteanga, cultúr agus smaointe féin againn mar dhaoine. Ok, táimid ag druidim i dtreo deireadh an fís seo agus an cluiche seo, mar sin fág teachtaireacht as Gaelainn más mian leat agus léifidh mé agus b'fhéidir go bhfreagróidh mé tú thar n-ais. Slán go fóill. Lightning strike coordinates received.